Amabanjwa bevutha ngumsindo antumeke ngomlilo isisele onakalisa neebhedi zokulala. Elinye lifumene umonzakalo okutsha ongephi. We are very much concerned about the people that are inside that they've already tested positive. That they must be given a special parole of COVID-19. Kusenjalo amadindala athi aphila obentshontsho. Kwinyanga ezintandathu ezidluleyo kuhlatywe amagosa lentolongo namanye amabanjwa kuhlaselo olunobundlobongela. The department continues to do everything possible to ensure that safety in security facilities is not compromised. Amagosa olawulo athi iyalandelwa imiqathango ye-COVID-19 kwaye aqinisekise ukuba mane amabanjwa asele osulelwe yicorona. I-Pop Crew ihlabe ikhwelo lokuba isebe lenkonzo zobulungisa noluleko maliqinisekise ukhuseleko kwiintolongo.